Good afternoon, my viewers. Hamda tongbay jotono ibra sarok. Hope kayo jotono hamda tongbay na. Abo gani basi mamui song tongnai gara na siring siring amo song na tongbong. Padi ambai luki nai lai nai. Hi beautiful. What are you cooking? Berma Bwtwi. Berma Bwtwi? What Berma Bwtwi? Samsata, Awandru Berma Bwtwi. Samsata Awandru songnai Berma Bwtwi. So, ini ingredients sok no, penuklah sini viewers no. ko Berma ready, Moso ready. Tabo obrong no, aro luklay doy nai. Oh, gonggadol. Iko amo kay gonggadol. Gonggadol luklay na tang tonggo. Luklay ka gonggadol no. Moso kat kay nai. So, ready by test heaven pore, no saiba nai thora thoba thoya. Abo ilu no test khai chawi nai bo review ra nai. Okay. Done. Gonggadol tau ঠিক lai tongka. Lai tongka, moso. Singo gonggadol pa na may ekdom plate khai nai ekdom chai mana ram khai na. Sara chini din puraiya, shuru boiya pura boiya. इसी से शुरू इसी से खत्म जैसे कोई रोमांस तो तुम गंगा दल मानना है बेरमा बुतुई हिरो सिने को पाएंगे गारू को पाएंगे नाखम बिच्छी हिरो नाखम बिच्छी Nakham nak jut jega तब खाए नमक डाल दिया ओके तब हम पर तम सोने बातें ना नंग आराम तो मखे आराम itu ko songnai bisa gala ki plagi ta ha boro bisa rest khaira to ngam pore kare ko tu clear nai आराम तो माने जतन जगह ठंडा के हाबलाय दङ तो बरो bisa rest khaira रेस्ट खाइग्रा तो नायलाय दं दे आं तब अब मोनबाय खांगा के ते इसे रिभिउ लाना दं सया कारै नाय दं दे सया कारै पाइ थाक जरा जोंबाय लगी एंटरटेन खाइदि बेरमा बुतुई चाइ नाय दि थदा थक थगिया बासि रकनि याकनि रम रिभिउ आं रुवाना नारक नाय दि दो गाहाम काय बेरमा बुतुई कुतुखलाय दंखा इट्स ऑन द वे किसी सानो परे गाय अरो सामसता खिबिरे लाखिनाय अमने परे थुकुलो बेरनाय 5 to 10 minutes नि परे कारि लेखांका मन पाइके शेष कंप्लीट कुकिंग ya ta kita ni beberapa dan kalau nak masih naik 5 minit on ready kawan beri dong वो का बेरमा बुतुई नि থেকে পাল্টাই থাকা দাও কাwan দিবো awan koloi mairum na koloi awan na puda grind থেকে দাও bisa kotobi bisa ঠিক না থাকে এটা কমপ্লিট রসুন লাস্ট করে রসুন কাবলে দিয়েছি हातार हासो तङै फानोसि जों बेरमा बुतुई आवानद्रु जाय दं जोंबाय लगी फोरोङै दं दे तेबो देसि जामुं फुनुगानो न हामा खाय